Allora bro, che ne pensi di questa news che ti ho proferito? Bro, ancora più divertente la vita, c'è poco da dire Sì, è abbastanza divertente Eeeh! Enjoy Ban! Sììì Enjoy! Enjoy! Quello scrisse fucking gay, cazzo scrisse Let's go! Eh sì sì sì, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, enjoy Ban! somos Mi fai un riassuntino, perché ma non ci ricordate cosa Sììììììììììììììì!